Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita hormati, kita cintai Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji. Sai aran Tuan Guru, ibu-ibu? Ndeq taoq aran Tuan Guru nani. Nggih. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat wal afiat, adeq naraq jari talkinan pelungguh buat mate telang lemaq. Adeq naraq jari zikiran, adeq naraq jari ican pelungguh-pelungguh petunjuk, irsyadat wa taujihat, menempuh jalan Allah untuk meraih mardatillah. Amin ya rabbal. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa, wa asra abdahu minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa arahu min ayatihil kubra. Wassalatu, tinjau di sini. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa rasulina wa syafi'ina Muhammadin al-mujtaba wa rasulina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu li sa'adatihi fid dunya wal ukhra. Allahumma aslih ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin. Warham ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Para tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane-dane al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, bapak ibu tiang, adik-adik, pemuda-pemudi, hadirin hadirat jamaah pengajian Isra dan Mi'raj yang dirahmati Allah. Bulan Rajab, bulan paling mulie tipaq Deside Nabi. Tiang pelungguh saq jari umat Deside Nabi, bulan saq paling mulie, bulan saq paling istimewa adalah bulan Ramadan. Napi sebab? Eleq bulan Ramadan taun araq saq aran Lailatul Qadar. Nilai amal ibadah tiang pelungguh khairun min alfi syahr, lebih solah, lebih mulie kance ibadah 1000 bulan. Laguq lamun tipaq Deside Nabi, bulan saq paling mulie bulan Rajab. Napi sebab? Soal leq bulan Rajab, enggaq-enggaqan bulan, satu-satunya bulan Deside Nabi bisa bertemu kance saq epe Lailatul Qadar, yaitu Allah Subhanahu. Mbe solahan Lailatul Qadar saq kance saq epe Lailatul Qadar? Tentu ndeqn bau tebandingan. Makanya Rajab syahrullah, Rajab enggaq-enggaqan bulan taoq bau bedait kance Allah. Wa Sya'banu syahri, lamun Sya'ban bulan taun tiang pelungguh sami tewajiban bace selawat tipaq Deside Nabi. Wa Ramadanu syahru ummati, lamun bulan Ramadan, lamun bulan puase jaq bulan umat. Ye taun telipat gandean amal ibadah tiang pelungguh isiq Deside Allah. Napi maknen ibu-ibu? Beden tiang pelungguh sami kance Deside Nabi. Nabi paling afdal Rajab, tiang pelungguh bulan paling mulie istimewa bulan Ramadan. Beda. Deside Nabi Isra Mi'raj lekan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, tembus Sidratul Muntaha, langsung bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'rajnya Deside Nabi. Tiang pelungguh napi jari Isra de? Sering-sering dateng ke masjid. Mane-mane masjid peringge rate. Ndeq teman bau benasib tipaq Masjidil Haram, mane-mane masjid, napi aran masjid dene? Ndaraq aran masjid dene, ape aran? Oh, musala. Nunas Tuan Guru adeq naraq bae aran musala, musala, ape ne aran. Jari buat naraq caleg-caleg dateng lemaq semel tendeng semen. Nggih. atau buat dateng camat, buat dateng bupati, buat dateng gubernur, bisa didata nanti siapa merbotnya. Araq langat pete-petean merbot ajin gule, kan maraq nike. Inggih, jadi ndeq belungguh sami belum bisa ke Masjidil Haram, belum nyampe ke Masjidil Aqsa. Jari Isra Mi'raj adalah sering-sering datang ke masjid-masjid yang ada di dusun dasan pelungguh-pelungguh. Pelungguh dateng ke masjid, kataballahu bikulli qadamin hasanah. Pire keluiq lekaq, berapa langkah kaki pelungguh dateng tipaq masjid, ialah pahale gande tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khutta anhu khati'ah. Menu endah pire keluiq langkah kaki pelungguh dateng ke Masjid Peringge Rate, seperti lueq langkah kaki pelungguh melah dose salaq detampunan isiq. Nyumpaq sekali laguq lalo juk masjid 100 lengkaq, tapus nyumpaq saq sekali. Begosip sekali, laguq masya Allah, masjid ton iktikaf leman magrib sampe ise, insya Allah telang dose-dose saq begosip no. Wah begosip oneq, Ibu? Alhamdulillah, syukur ke ndeq uwah. Ane ndeq uwah, dendeq kene uwah, endah tedoq bae. Sai-sai wah gaweq salaq, Bu Malik ceritaqan diriq gaweq salaq, pade kenen kance ulang gaweq salaq. Nah, ndaq girang menu, nggih. Ni separo bangge ceritaqan diriq wah gaweq salaq. Oh, bahaye nike. Pade kenen kance pelungguh ulangi kesalaqan nike, lamun ceritaq kesalaqan. Tedoq bae silaq hubungan pelungguh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dendeq ceritaqan. Pelungguh wah besiaq kance semame, dendeq ceritaqan. Pelungguh bapaq-bapaq ndeq tuah tebeng ape misal, ndeq tuah tebeng ngupi siq sebiniqan, dendeq ceritaqan. Beleten mesaq bae. Meno lamun base sakre no. Ene gare-garen, apah ge masaq ilah kance senine ne bilang ngebuk ton becerite. Care laeq eno. Lamun care laeq, ie entah. Lebih-lebih malem penganten baru saling ceritaqan bareh. Itu tidak boleh. Dosa hukumnya, merdose pelungguh-pelungguh, ceritaqan ruen kepelihan pelungguh sami tipaq dengan lain. Kecuali misalnya pelungguh becerite dengan niat tujuan sang mungkin ada jalan keluar. Sang tao tican jalan mengatasi permasalahan. Misalnya pelungguh ndeq uwah patuh kance keluarge, ndeq uwah patuh kance senine, ndeq uwah patuh kance semame, pelungguh becerite tipaq tuan guru tazkiran. Munasan tuan guru. Napi ibu ento bale adon daraq bun goret-goret. Pelih deno, laguq siapa tahu bapak tuan guru punya ilmu. Oh, lamun meno masaq ilah, coba bacean ayat ni. Coba bacean mentere ni. Bismillah, hung belang lalo telang. Berkat la ilaha illallah. Adin telang benci, adin telang dendem, adin telang silin, adin telang saq ndeq demen tipaq pelungguh. Lamun maraq nike niat solah. Atau pelungguh becerite leq Pak Kadus, berembe tadah senine to Pak Kadus demenan tindoq kance anak, demenan tindoq kance galeng kance ite. Bu ite semame bembeq kance surut tindoq. Bisa saja Pak Kadus menjawab, nanti Pak Kadus menjawab, "Ape unin? Ape jaq kadung KB side?" Suntikan. Ape kadung KB? Implan. Oh, gare-gare KB senine meno bun daraq bun goret. Kadus punya ilmu. Nah, tatkala seperti nike keadaannya, ndeq sampe merdose ceritaqan ruen permasalahan saq araq dengan niat hajat tujuan adit tican jalan, adit tican petunjuk jalan keluar mengatasi permasalahan. Di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam sering terjadi seperti nike. Araq dengan nine ngadu jok Deside Nabi. Laguq ndeq semel ceritaqan ruen keadaan semame. Lalun ngadu, "Araq ape? Pokok mele beseang," bae Nabi. "Angkaq ape masailah? Ndeq mah tebeng mangan, ndeq mah tebeng ngenem, ndaraq bale, ndaraq langgaq, ndaraq tangkong kereng, atau ape? Ndeq mele be badaq." Oleqn malik. Lemaq dateng malik belapor tipaq Deside Nabi. Kembeq mangkaq angkaq mele beseang doang. Sampe telu empat kali leto-lete, saq terakhir kali dateng, mun jauq sampat. Ape basen pelungguh sampat? Sampat, wah, nggih. Mun jauq sampat tipaq Deside Nabi. Anu, buk mele beseang Nabi, semame keno maraq sampat eneq. Ternyate ie toq masailah neno. Lamun base gelanggang, base sakreno, berarti masalah ndeq mangan ngenem, ndeq beweh atas, laguq beweh sesekeqan. Maka lain base nike, nggih. Nah, tatkale jauq sampat nike, jujur tipaq Deside Nabi keadaan maraq nike. Baruqlah tepanggil semamen siq Deside Nabi. Tepanggil, "Mene unin senine engkang?" Tetu, "Enggih, Deside Nabi, sepenati mule ye tepiaqan siq Allah Taala." Angkaq nani laguq senine melen beseang doang, "Ampure, Deside Nabi, kangen ke senine. Ne doang pire pulu taun, pire pulu balit karan antih jodoh baruq kemauq maraq ni." Angkaq laguq ndeq tekanggo. Berembe jalan keluar? Anden nani, senine meno, pokok mele seangen, meq tupaq siq senine. Mele atau ndeq? Em tupaq siq senine, tebeng kepeng siq senine, pokok saq mele seang, sanggup? Oh, nggih, Deside Nabi. Kanggoq ke tie jaq. Ketupaq siq senine, lamun ketupaq siq senine, mele ke seang, kepeng no, ie kadu merariq malik. Di sanalah sejarah daripada khulu', sejarah talak tebus. Araq base pelungguh talak tebus? Jadi talak tebus atau khulu' no adalah nine upaq mame pokok saq mele teseang. Edahnya berapa? Tetep edahnya pade telu kali suci. Ande neq masih men. Misal teseang nyengken meq, nyengken suci, sekeq wah suci neno. Men suci, men suci, telu kali suci, baruq kanggo merariq kance dengan lain. Atau tatkale nyengke betian bun talak tebus, upaq neq semame pokok mele teseang, baruq tutuq edah apabile sugul otak anak. Tutuqlah edahnya. Nggih, nike namanya khulu', nike namanya talak tebus. Itulah yang terjadi pada diri pada zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ceritaqan ruen kelemahan semamen. Ceritaqan ruen keadaan rumah tangge. Tapi niat tujuan bercerite kekurangan semame nike adalah ingin diberikan petunjuk jalan keluar untuk mengatasi permasalahan. Ndeq ntaq medose papah nike. Jamaah pengajian yang tiang cintai. Jadi Isra'nya Deside Nabi lekan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, lekan masjid menuju ke masjid. Tiang pelungguh sami mangkin saq jari umat, jari Isra' te adalah harus pelungguh sering-sering dateng ke masjid semampu pelungguh. Ndaq dateng jok masjid, yen tuah dateng kance kurung batang. Ndaq dateng jok masjid, yen tuah ninggal dunie, masih sehat, ndeq tuah dateng jok masjid. Sehingge araq lugus, araq badeqan. Ape basen pelungguh badeqan? Teka-teki. Araq dengan sopoq jamaah isiq saleh, isiq pacu. Sere laloq sembahyang berjamaah eleq masjid, ternyate ndeqman taoq entan sembahyang berjamaah, bu julun imam taoq tepoloq. Julun imam taoq poloq diriq, karena tumben, karena ndeq uwah sebelum searan berjamaah, karena ndeq uwah sebelum searan dateng tipaq masjid, dateng-dateng julun imam taoq. Sai nike, itulah dia almarhum dan almarhumah. Kan almarhum no julu tuan tepolo. Almarhumah endah julu. Ie jari sesenggak. Sesenggak Sasak aran nike. Dari itulah makanya pelungguh sami, saq masih sehat wal afiat, sila ada kesempatan, ada waktu, adeq hadir eleq masjid. Karena siapapun yang hadir di masjid, tejanji ngisiq Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru bihil khataya. Dose salaq tampunan isiq Allah maraq kelueq langkah nike. Nggih, wa yarfa'u bihid darajat. Meno endah derajat neq tangkat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangkat derajat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan jaq kerajin kujuk masjid, maraq bengan doang potongan. Oh, Bapak Ibu, berkat pelungguh saq rajin juk masjid, sang anak telemaq, bije dega jage jari tuan guru, ye siq tangkat derajat. Sai jaq ipen bije no, eno kan inaq rari, inaq kaken, papuq saq no. Siapa tahu berkat pelungguh sering datang ke masjid, bije jari pelungguh jari kadus. Bije jari pelungguh jari pejabat, bije jari pelungguh jari ustad, bije jari pelungguh jari dengan hebat, kaya raya dan lain sebagainya. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe langan teq tangkat derajat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok tugas tiang pelungguh sering-sering datang ke masjid, sila selama ada waktu, kesempatan dan kesehatan datang ke masjid. Insya Allah derajat pelungguh akan diangkat oleh Allah. Terserah dengan jalan manapun, kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno endah dose salaq tampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah Isra Mi'raj, Isra'nya tiang pelungguh sebagai umat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Isra'nya Deside Nabi, perjalanan Deside Nabi lekan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, kurang lebih 1400-an kilo, 1500 kilo. Lengan Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa. Leman Masjidil Aqsa tipaq langit kurang lebih karo 11 juta kilo. Lamun ne sadu coba ukur. Ye but kena kurang lah, kurang lebih. Nah, ye tan bekadu kurang lebih. Lamun kurang, ya silahkan rombok. Lamun lebih, silahkan pelungguh kurangi. Ndak perlu diperdebatkan. Ndak perlu ye siteq besiaq, sila kurang lebih. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sekitar 1492 kilo. 1500 kilo wah ni. Jarak jauh antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha, langit saq pertama, ni langit pertama ni Bapak Ibu. Sekitar karo 11 juta kilometer. Imam As-Suyuti mengatakan, angkaqn Isra, angkaqn Mi'raj no leman napi namanya Masjidil Aqsa. Ye lengan tembus langit saq pertama, angkaq ndeq langsung Masjidil Haram, ndeq langan kesur buraken. Kata Imam As-Suyuti rahimahullah, ternyata langit nike taoq jarak tempuh saq paling rapet adalah leman Masjidil Aqsa. Ye toq lawangan basen tiang pelungguh. Paling rapet untuk nembus ke langit saq pertama leman Masjidil Aqsa. Lamun lengan Pringgarata jaq jaoq laloq. Nggih, Masjidil Haram jaoqan. Yang terdekat adalah dari Palestina, dari Masjidil Aqsa. Itulah hikmahnya. Tatkala selama perjalanan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, banyak penyerminan, banyak pengalaman saq Deside Nabi jeleran, banyak pengalaman yang Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam alami sebagai gambaran umatnya sampai akhir zaman. Selesai-selesai lekan Masjidil Haram, setelah tebelah daden pelungguh apal, setelah tekawal Jibril Mikail linggihan burak, Sai dateng, datenglah saran iblis gode Deside Nabi. Napi jauq saran iblis nike? Sabun jauq adalah due gelas, sopoq gelas isin minuman keras, sopoq gelas isin adalah susu. Ape kenen Bapak Ibu? Eleq kehidupan, perjalanan idup, kenyataan kehidupan tiang pelungguh sami nike mesti saq tealami, mesti saq tedait adalah dua hal yang berlawanan. Napi-napi tejari mbe-mbe taoq teidup, mesti tedait dengan minuman keras kance susu. Mesti tedait saq pacu, saq ndeq pacu, saq sugih, saq miskin, saq untung, saq rugi, saq nine mame, sampe idup kance mate. Dan pelungguh paran diriq tearaq eleq Mekah bu dengan pacu doang tedait eleq Mekah. Saq pacu jaq pacu. Saq jari seh jaq seh wah jari. Saq ndeq pacu jaq ndeq pacu. Silaq Abu Jahal, Abu Lahab mbe leman, Pringgarata leman. Kan Mekah leman. Nggih. Taoq balen julun lawang Masjidil Haram, taoq balen. Laguq dakaq menoq ie ruen. Jadi demikian halnya dengan tiang pelungguh sami di sini. Leq Pringgarata, leq Lombok, leq Indonesia, mbe-mbe taoq teidup, mesti tuah dait nike, pacu ndeq pacu, tao ndeq tao, dan seterusnya nike. Nggih. Ndaq gara-gara pelungguh napi namanya berada di Mekah, pacu doang dengan kedait tetu. Saq pacu jaq pacu. Saq ndeq pacu jaq ndeq pacu. Napi hikmah, napi kenen Bapak Ibu lamun bedoe ilmu maraq nike, tenang iman, dame ate angen pikiran teleq bawon dunie. Deside Nabi tatkale tejauqan isiq iblis due gelas baruq nike, apakah Deside Nabi merotes? Apakah Deside Nabi menggah? Jibril angkaq jaq kurang ajar lalo no iblis ni. Saya, kami, kita akan memenuhi panggilan Allah. Laguq angkaq berem bun jauqan. Angkaq minuman keras. Ndaq. Ndeq ngerumun, no comment bahasa mangkin. Karena kuat keimanannya. Karena kuat keyakinannya, Deside Nabi yakin segalanya ujian, ketentuan, putusan lekan Allah. Tenang, taatin. Ndan pungguh papah seneng doang. Alhamdulillah, bu papah susah jaq paran ndeq leman Allah. Papah de nyariq taletan, papah lueq kepeng, enggaq bun alhamdulillah, tatkale miskin parane ndeq leman Allah. Berarti iman pelungguh-pelungguh masih bermasailah. Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Kerisaq, pesolah, pehebat, pekuat iman pelungguh, isiq kuat-kuat amalan, zikir, nafi, isbat, la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah wa maddaha, sai-sai amalan, sai-sai bace la ilaha illallah wa maddaha, belo tan bace. Kenaq tan bace. Nepeng tan bace. Ie kene mad. Saq belo tepebelo, saq konteq tepekonteq, saq baris atas tebaris atas. Lam alif atas la. Ndaqne lam alif atas le. Nggih. Napi janjin Deside Nabi, sai-sai amalan la ilaha illallah wa maddaha, dia baca sesuai makharijul huruf, dia amalkan baca sesuai ilmu tajwid, saq belo tepebelo, ghafarallahu dzunubahu, Allah gen ampunan dose salaq dengan saq ngamalan nike, arba'ata alafi dzambin, 4000 dose salaq pelungguh tampungan. Lamun amalan la ilaha. Ie pun setiap imam-imam saq araq eleq masjid, setiap tuan guru saq tenaq pelungguh zikir selalu diajak seperti nike. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Afdalu zikri La ilaha illallah. Kali ya tetenaq nggih. La ilaha illallah. Pelungguh nurut endah bace la ilaha. Dakat saq nine silaq milu sapaah, milu zikir sapaah, milu bedoe. Ie saq jarang tedait nike jamaah sang. Tatkale naraq dengan mituq nyewah roaq nine jaq kaye enggaq ton kebagian, bagian piring. Bagian tukang roaq. Sekalipun pelungguh bagian piring, bagian nyapu, bagian kebersihan, bagian perlengkapan, silaq sambil beronas, sambil nyapu, sambil isiq kanduq, sambil isiq kupi, milu qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Silahkan, tidak ada salahnya. Selalu beronas, la ilaha illallah. Pelungguh lebih hebat kance sali tukul-tukulen. Lamun dengan zikir leq atas sejadah, dengan zikir iring tuan guru, dengan zikir berjamaah, zikir dalam keadaan duduk bersila, gampang, selapuq dengan tao maraq nike, saq jarang tao, selalu begawean zikir. Biase zikir di atas sejadah, biasa. Lamun araq dengan tao zikir, leq atas montor, atas traktor, atas lolon kayu, nah, ie hebatan eno. Nggih? Dengan oros tasbih, la ilaha illallah, selapuq tetao. Pelungguh napi bu demak, ronasan. La ilaha illallah. Ha, itulah yang lebih hebat. Angkaq cobaan ande, Maq. Coba. Cobaan. Ne ite saq mame zikir, keribut tenine-nine. Nggih? Ndaq menu. Usahean sepi, milu zikir, milu iring tuan guru saq pimpin zikir sapaah di tempat nike. Nah, jari nikelah janji Deside Nabi, sai-sai amalan la ilaha illallah, kenaq tan bacen, beloq tan bacen, tejanji isiq Deside Nabi, 4000 dose salaq tampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan la ilaha illallah, kance meno endah la ilaha illallah nike, ie siq perkuat, ie siq perhebat iman te nike. Lamun dengan kuat iman, napi pun permasalahan yang dia hadapi di hidupnya nike, dia akan tenang, dia akan ikhlas menerima karena dia yakin itu semuanya dari Allah. Sehat, sai ican sehat, Allah, tenang ati. Sakit, sai tentuan sakit, Allah, tenang ati ang. Lamun iman tekuat. Papan saq sehat, alhamdulillah. Papan saq sakit, mulain sumpaq lambah. Berong lambah no sin sakit nae kelas yang baru ini. Lambah kenoh taoq saq. Itulah pentingnya kuat iman. Itulah yang dicontohkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iblis datang jauq Nabi beram, iblis jauq susu. Nabi tidak komen, Nabi tidak ngomeh. Anden kelas-kelas kadus atau kelas kepala ya tendang deq sila. Kamu kurang ajar lalo iblis. Tapi Nabi ndeq tendang. Kenapa? Karena imannya kuat. Ini ujian dari Allah Subhanahu. Anin ie tetaoq amalan jaq ibu-ibu tenang, sakinah, mawaddah, warahmah pelungguh di rumah tangga. Bapak-bapak pelungguh, apabila saq jari kanduq temanok, adin pade idap ate angen kance teq tepekanduq gerupuk doang. Lamun tepekanduq manuk syukur, alhamdulillah. Papah tekanduq gerupuk piring bun pelento. Berarti iman pelungguh bermasalah. Sai ican rezeki gerupuk? Allah. Taun pelungguh piaq gerupuk. Taun piaq pelungguh aiq setitik ndeq tao miaq. Neneq leman gerupuk keno. Beroq doang kandut, oh, leman Allah Taala nike. Ndeq manuk sampi bembeq no doang leman Allah. Mudah-mudahan tebau amalan ilmu niki nggih. Meno endah pelungguh ibu-ibu. Pelungguh tebeng tekepeng isiq selakian pelungguh 10.000, ikhlas. Enggaq ruen rezeki no. Ndan papah tebeng 50.000 senyum, papah tebeng 10.000 jaq, masya Allah. Camut maraq beweh catut. Berarti iman te bermasalah. Pade doang nine mame, ndeq mame doang jaq salaq. Selapuq te silaq, selapuq te berusahe. Te bedoe ilmu juluq, baruq tao amalan. Jadi dalam hidup nike, tenang tejari lamun kuat iman. Pelungguh tundang, pelungguh ndeq tundang, pade idap aten. Pelungguh teturut, pelungguh ndeq teturut, pade idap aten. Daq gare-gare ndeq tepati nyenger. Lebih-lebih zaman mangkin, zaman politik tanaran mangkin. Pecah belah semeton jari. Ane te ndeq teturut silaq, ning kembe-kembe wah silaq. Tedoq bae. Ustad-ustad lueq meno. Kadus-kadus lueq meno. Ndeq teturut pilihan Pak Kadus, ndeq urusan batur KTP. Ndeq kadus setie nggih. Termasuk tiang niki jari korban. Pengajian kance tiang pire libur. Ape sebab? Panitie masjid lain caleg. Merebut lain caleg. Ustad bedoen keluarge nyaleg. Liburlah ngaji. Pengajian jari korban. Gara-gara apa? Itulah masalahnya aja masalah. Aneh. Iman doang bermasalah. Iman te bermasalah. Aneh oleqan tipaq cerite Nabi wah silaq. Aneh leq kelas tiang pelungguh dengan juaq berem jaq baruq tegel tasbih ro tendang te wah silaq. Nabi masalah karena kuat imannya, yakin itu ujian dari Allah, dia terima. Dia ikhlas menerima itu ujian, takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye wah adeng-adeng teberajah sekendiq demi sekendiq. Araq dengan kewaq, alhamdulillah. Araq dengan ndeq sapaq, tulis penate sabar. Tepekandoq siq manuk doang, alhamdulillah. Tepekandoq isiq napi? Beroq doang, endah alhamdulillah. Kanyaq neneq doang lemaq. ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Ya, itu nasi buka sekediq. Abe. Selama hidup Deside Nabi ndak pernah menolak makanan, tidak pernah mencaci makanan, ndeq nuah keriah makanan maupun minuman, napi-napi tesuguhan Deside Nabi. Nabi, sopoq waktu Deside Nabi tehidangan, tesugulan ruti sepeleng kance cuka. Saq aran cuka no ye pedis. Pelungguh sami ndeq tekanggoq saq aran cuka, semiskin-miskin ndeq tekanggoq saq aran cuka. Justru Nabi menyanjungnya, "نعم الإدام الخل." Kandoq saq paling kelebet adalah kandoq saq maraq meni. Nah, ye tersanjung sebinian pelungguh. Nggih, terong doang tepekandoq. Alhamdulillah, leman uiq saq aran pite terong ternyate nani tekabulan doe. Senenglah senine. Nih tepekandoq siq terong omeh nih senine. Lah sing terong doang bepekandoq embe tan ndeq lemes neq kuni. Pelih doang. Araq peromboq niki, nggih. Itulah dia, seumur hidupnya Deside Nabi ndak pernah menolak, ndak pernah melecehkan, ndak pernah meremehkan napi pun yang disuguhkan. Bapak-bapak tiang, semeton-semeton tiang saq mame, adeq taoq ate angen dengan nine siq cinte, siq kangen tipaq semame. Saq aran dengan nine, manine, jumatiq mbilang jelo, gorokan, kelaqan, pelungguh bembeq adeqn sampe kolesterol. Lauqan kepeng, ndaraq siq tebeli bembeq eno. Terpakse saq bau tebeli hanyalah tahu, terpakse saq bau terbeli adalah kangkung, no pun berutang. Tebeng 20.000, baun jari 50.000. No tan siq cinte kangen dengan nine. Liwat jual sayur belanje 5.000, utang 15.000. Pokok saq araq isiq neq ican selakian. Adeq sandaq ngomeh kene pelungguh-pelungguh. Nggih? Ai sandaq ngomeh, adeq saq ikhlas menerima napi adanya. Tiang pelungguh saq leq Lombok paling untung tejari dengan mame. Coba pelungguh ke negara-negara maju atau ke Jakarta. Apalagi di Mekah Al-Mukarramah, Bapak Ibu, isin gaji pembantu doang ini 5, 6 juta, 8 juta sebulan gajin pembantu. Busaran pembantu paling teperiapan, paling terikaan, enggak. Laguq lamun senine leq Lombok, teperiapan, tekelaqan, segale-gale siraq. No, siq molah te leq Lombok. Laguq dakaq meno iniq salaq doang nine isiqin pelungguh. Ma akraman nisaa illa karimun, wa ma ahanahunna illa laimun. Mame saq mulie adalah mame saq tao muliean dengan nine. Temuliean pelungguh. Wa ma ahanahunna illa laimun. Mame saq ndeq kulu, mame saq ndeq tao hargai, cintai dengan ni, ndeq pacu wah jari dengan mame, silaq. Mawanan nike silaq. Napi saq tican, napi saq hidangan, silaq ikhlas teri. Milin ngupi bilang jelo, isine beli kupi ndaraq. Yen tengari moteng, milin tepian pisang goreng, kepeng ndaraq. Nggih. Makanya di sebagian tempat lueq nine usir semame jok Malaysia. Lueq dengan nine jujur senengang kelalu jok Malaysia semame kun. Apa sebab? Karena semame neno ngerepotang. Kelemaq aru kupi, nyampah, bareh tengari len bau telaq. Jarak 2-3 jam kupi, pisang araq doang ende, kan ngerepotan neno. Wajar tesuruq lalo jok Malaysia. Malaysia. Nggih. Melen tengupi, melen tekanduq maiq, silaq rajin-rajin pete rezeki, lalo nambah, nunas tipaq Deside Allah, rajin sembahyang duha, sembahyang duha, sembahyang tadeqan tisiq Nabi untuk kontak rezeki. No, sarang sembahyang duha nike. Nggih, sai-sai rajin sembahyang duha, 8 rakaat bilang jelo, leman jam 7.30, jam 8 sampai jam 12. 8 rakaat. Rezekin pelungguh ngalir silaq. Meno endah araq leq Al-Qur'an tewarisin tisiq Deside Nabi, surat Waqiah. Sai saq amalan surat Al-Waqiah, rezekin maraq ujan. Ha. Silaq pelungguh-pelungguh saq kayun amalan surat Waqiah lamun mele lancar rezeki. Rajin sembahyang duha. Laki bini selapuq nike silaq. Amalan, amalan, amalan. Searan sunnah Deside Nabi, ajaran Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lamun iman tenike kuat, tenang, damai, ikhlas, terima ruan kada kadar Allah. Ndeq seneng doang leman Allah, susah endah tetep ketentuan leman Allah. Ndeq idup doang ketentuan leman Allah, mate pun endah ketentuan leman Allah. Makanya tiang pelungguh sami, tajah tedoe siq Deside Nabi saq tebace leq sembahyang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Idup maten kaji lillah, kaji serahkan tipaq Deside Allah. Ndeq idup doang ketentuan putusan Allah, mate pun ketentuan leman Allah. Pelungguh tiang sugul dengan dalem-dalem tian inaq, ape kemele inaq? Ndeq, kemele Allah, keputusan leman Allah. Pelungguh tame jok dalem tian tanaq, sai epe keputusan? Keputusan inaq, keputusan dokter, tidak. Ketentuan, keputusan kadar-kadar lekan Allah. Sugul leman dalem tian inaq, tame tipaq dalem tanaq, itu semua kadar-kadar Allah. Meno endah leq perjalanan, pengalaman, kenyataan hidup yang tiang pelungguh sami akan alami, semua tahta masyiatillah, di bawah kendalinya Allah, semuanya di bawah kada dan kadarnya Allah Subhanahu. Tenang ate angen, lamun kuat iman. Laguq lamun iman te ndeq kuat, jaq silaq, lalang semendaq te mele sili, lalang semendaq te mele gedek, lalang semendaq te mele besiaq, lalang semendaq saling salahan. Akibat iman nikelah yang bermasalah. Makanya iman nike wajib kita rawat dengan napi? Sering datang ke masjid, sekuat-kuat bace selawat, dan sering-sering amalkan zikir napi isbat la ilaha illallah. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, singkat cerite, leq malem Isra kance Mi'raj nike, Deside Nabi tican isiq Deside Allah. Leq malem Isra kance Mi'raj nike, Deside Allah titipan tiang pelungguh sami sembahyang lime waktu nike. Sembahyang lime waktu nike, masya Allah, ie taun araq selapuq jawaban leman pertanyaan Mungkar Nakir lemaq leq dalem kubur. Selapuq pertanyaan Mungkar Nakir saq araq leq talkin saq pelungguh sering pirengan taoq jawaban sembahyang lime waktu doang. Man rabbuka, sai aran Neneqm? Araq jawaban leq sembahyang, asyhadu an la ilaha illallah. Wa man nabiyyuka, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lamun tuah rajin sembahyang jaq aman. Buat Mungkar Nakir kadu bahase Arab, pelungguh leq sembahyang kadu bahase Arab. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Sampai assalamualaikum warahmatullah kadu bahase Arab. Buat malaikat Mungkar Nakir kadu base Peringge Rate, pelungguh eleq niat kadu base Peringge Rate. Allah, kesembahyang fardu Ise empat rakaat turut imam bar. Ape-ape neq kadu, pokok wah siepan diriq leq dalem sembahyang. Pokok rajin sembahyang, aman. Wikan taun pelungguh jawab pertanyaan-pertanyaan Mungkar Nakir nike lemaq. Laguq lamun jarang sembahyang jaq silaq, ndeq tao tuni wah silaq. Makanya yang dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, bagi dengan beriman, dengan seakuq diriq panjak Allah, dengan seakuq diriq umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, laguq titipan Allah langan Rasul sallallahu alaihi wasallam leq malem Isra kance Mi'raj saq lime waktu nike dia abaikan, dia tinggalkan. Dengan nike pertame azab ne leq bawon dunie, an yamuta ja'ian wa an yamuta zalilan. Lenge entan mati. Mati kelapahan. Lamun dengan tinggalan saq aran sembahyang, lamun dengan saq ndeq kanggoq titipan saq tetitipan isiq Allah eleq malem Isra kance Mi'raj. Mati lenge. Base kasar mati sesek, nauzubillah. Dengan mati nyadat, membaca la ilaha illallah, nie jaq nyumpaq nien mati, nauzubillah. Ciri tande dengan jarang sembahyang. Pelungguh sendiq teman sembahyang, ape gaweq ibu-ibu? Ngulu, wudu. Tatkale nyengke wudu, kembeq pertame kemomoh, besoq beweh, napi hikmah nike, adin pelungguh tatkale leq akhir hayat mampu membaca la ilaha illallah. Bau siq bace asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pelungguh tatkale bekemomoh napi hikmahnya, adeq tao, adeq paseh jawab pertanyaan Mungkar Nakir lemaq leq dalem kubur. Ye hikmah te saq aran kembeq bekemomoh tatkale te nyengke wudu. Pelungguh besoq muah, napi kene, napi hikmah, adin pelungguh takuq siq Deside Nabi jari umat lemaq. Deside Nabi enggaq nemane aku tandoq tandaq umat ne leq akhirat lemaq adalah bi ghurrin muhajjalin min asari wudu'ihi, leman nur saq sugul langan mue, cahaye saq sugul langan mue, kance nur cahaye saq sugul lekan ime, Berkat saq wah gaweq aran wudu. Lamun te ndeq wah ngudu jaq peteng dendeng telema. Nggih. Nah, wah araq doang hikmah nike jamaah pengajian yang tiang cintai. Nggih. Nah, lebih-lebih sembahyang lime waktu nike, pabila pelungguh melolos, pelungguh gawen, selapuq pertanyaan Mungkar Nakir, wah araq doang jawaban eleq sembahyang lime waktu. Lamun tuah rajin sembahyang gaweq perentah Allah, napi hajat, napi pekayunan pelungguh, tekabulan doang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syaratnya, pati gaweq perentah-perentah Allah. "Innama khuliqtum lil ibadati fala tal'ab, wa damintu laka rizqaka fala tata'ab." Lamun mule tetu-tetu pacu, tetu-tetu pati Allah, tetantang tisiq Deside Allah napi pekayunan. Silaq maraq Tuan Guru tazkiran, wah deserminan lalo nambah. Wah deserminan lalo oros sampi, awisan sampi, tapi masya Allah, araqan sugihan ie kance pelungguh-pelungguh. Haji pire kali silaq? Tuleq Mekah lain haji malik. Pire kali haji beliau, masya Allah. Gedengnya, pondok pesantrennya beronjok telu, masya Allah. Mbe leman kepeng? Napi jari kepeng silaq? Mbe leman? Menuju secara zahir. Begitu secara zahiriahnya, karena sudah ada jaminan dari Allah, pati Allah, bapa kemele. Damintu laka rizqaka fala tat'ab. Asalkan tiang pelungguh pacu, pati Allah, tulus ikhlas, istiqomah gaweq perentah Allah, Allah jamin kabulan napi pekayunan-pekayunan pelungguh. Syarat pacu. Syarat pati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rajin sembahyang, wah, sudah. Rajin sembahyang, wah, saq lulus sembahyang lime waktu. Coba langan rawatib qabliyah dan rawatib ba'diyah. Araq sebelum zohor, araq setelah zohor. Araq sebelum asar, ndaraq setelah asar. Ada sebelum maghrib, ada lagi setelah maghrib. Araq sebelum isya, araq setelah isya, araq endah sebelum salat subuh fardu. Iye, bengkah tengah ngaji, nggih, wah 10.30. Jauq lain ke uliq tiang, nggih. Mudah-mudahan napi yang tiang sampaikan ada manfaatnya dan ada barokahnya dan bisa kita amalkan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.